taala wabarakatuh. Peureulée gét Aceh ukeue piléh Mualem. Karena dewan tanyoe adalah dari Partai Aceh piléh gubernur. Gubernur Partai Aceh na kheueh Mualem. Neutueng hana tueng, memang harus tatueng kali nyoe. Karena ata sot buet sot. Ureuëng sot nyang peutupat, ureuëng laén hana pucét ubat. Assalamualaikum Teungku Dewan dan Teungku DPRK nyang ka lheueh geukirém lé rakyat keunan bak bangku meuputa nyan. Memang beureugon awai hana tem meuneu pih bak utông kayée neuduek. Nyang na ngon idéh lam glé awai, uroe nyoe ka neuduek bak kursi meuputa, bék neupeumumang rakyat. Droeneuh peujabat peuwakilan dari ureuëng Aceh, na kheueh tujuan untuk neuseuleusoe peukara-peukara peurdamaian nyang ka maté suri. Jadi, hana peue neuduek hinan, neujak pasoe nomor 13, neujak culok lam baut 12, nyoe sabe hana kong, hana meuhasé nyoe. Jadi di kamoe hinoe yub para peujuang mantan kombatan. Nyoe sigoe teuk ureuëng droe neupreh inan. Sigoe teuk kamoe akan meungadée, akan meulakée bak bansa Aceh nyang bantu-bantu kamoe, nyang som-som kamoe awai. Kamoe akan meudrop Mualem untuk tapeuduek keu gubernur, karena droeneuh DPRA nomor 13, Mualem baut 13. Watée tapeulop baut 13 ngon nomor 13 mungken trok lagée tujuan. Hana laén, hana bukan. Maka jih ureuëng droeneuh bék laloe, bék gadoh ngon péng bajée. Kamoe ramé. Nyan kamoe lakée, kamoe meugadée bak dewan-dewan, bék abéh buet plueng ho laén. Nyoe soe mantong nyang tamong ho laén nyoe kamoe anggab peunyakét singoh. Meunyoe memang ka hana lé keududukan bak Partai Aceh, duek peubuet lagée kamoe peubuet. Biet hana patéh, siapkan keurunda aju. Kamoe na batas untuk saba. Bék neuanggab-anggab kamoe kon peujuang. Kamoe peujuang dalam peurdamaian. Dalam tem meudamé. Peue peureulée kamoe reuloh lom peurdamaian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peureulée gét Aceh ukeue piléh Mualem. Karena dewan tanyoe adalah dari Partai Aceh piléh gubernur. Gubernur Partai Aceh na kheueh Mualem. Neutueng hana tueng, memang harus tatueng kali nyoe. Karena ata sot buet sot. Ureuëng sot nyang peutupat, ureuëng laén hana pucét ubat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.